Mandreraka fifidianana tiavako e. Tegna mandreraka. Madagasikara raha ilany mpitondram-panjakana Madagasikara. Eka oka azava amin'ny vahoaka. Tsy zonarô raha tadiavin'ny mpitondram-panjakana ty. Anarô mivolagna hoe fa ho avy la guerre civile. Tsy hainarô ma io raha tadiavindrô la guerre civile io avy. Za magnambara anarô. Tanarô malagasy. Le problème sarotro miaro ny malagasy. Sarotro miaro ny zony malagasy. Surtout atsika amin'ny faritry. Sarotro abako. Ady ty, ady zom-pirenena ty, ady ny zony malagasy, tsy atsika amin'ny faritra matondra io. Mety marara amitsika maregny koragna zegny, tsy hoe za désespéré, fa io tsy possible atsika amin'ny faritry un jour vainqueur. Tsy possible. Agnanovako zegny, atsika amin'ny faritry olo voana alohan'ny voavidim-bola. Olo voana alohan'ny tia mivaro-tegna. Za mivolagna mivaro-tegna zegny tsy prostitution e. Olo mora vangaigna atsika amin'ny faritry. Atsika olo mora vangaigna. Hitanarô, ady ataonarô jo io. Franchement, ady tsisy kabarony. Azafady za mivolagna zegny aminarô. Ady ty, ne tianarô, ne tsy tianarô, tsy maintsy olo ny Andry Rajoelina fo mahazo député ty. Ne tianarô, ne tsy tianarô raha volaniko zegny. Seul olo tsy andry député tsy nifidiana Andry Rajoelina Antananarivo fo député tsy ny Andry Rajoelina. Fotony roa tsy sakina Andry Rajoelina. Anarô mahita association ny miara-manonja. Tamrô nampitsangana era ny tany Madagasikara. Ne zo efa association ny merina. Tokony olo jiaby niaraka niady niaraka tamindrô. Ady ty volaniko, anarô mifaritra, tsy possible atsika mifaritra azo ty. Tsy possible. Ça c'est mission impossible. Hitanarô narô Jocelyne patati patata. Jocelyne izy tsy nilany fatigué. Izy tsy nampakajy tegna. Anarô atsika tegna kajo. Fotiny Jocelyne bouton fo appuyeny fa izy ny mitondra. Bouton fo. Izy tsy mila mivolagna raha maro. Oka zava aminarô fanjakana jiaby voavanga. Ne police, ne gendarme, ne maramila. Ohatsy tsisy fanjakana ny vahoaka. Ohatsy tsisy fanjakana iaro ny vahoaka. Fotiny ne police, ne gendarme, ne maramila romba mosaraka raha narô vahoaka. O fanjakana ny kibo. Tsy fanjakana ny lalana. Atsika hoe ifidy député. Niany zanagna ivolagna fa faheko io tsisy io azony tsy maintsy Andry Rajoelina fotony i Andry Rajoelina mitondra io. Atsika ny agnatin'ny pays corrompu. Atsika ny agnatin'ny pays corrompu. Mbe karakory ma fifidianana corruption azahoagna fifidianana ke anarô efa amin'ny lalagna azahoanarô député. Azahoan'ny vahoaka député. Tsy possible. Tsy possible. Égalité, fraternité zegny tsy ohatsy fraternité zegny. Égalité zegny tsy sa Madagascar. Atsika agnatin'ny pays corrompu. Le pays le plus corrompu au monde. Le premier pays le plus corrompu au monde, c'est Madagascar. Alors que c'est un pays le plus pauvre. Bekarakorma, fifidianana nazo am corruption ke. Tadiavinarô ndraiky sezabo tsindro, diabo nindro. Len mietsiko azondra. Exemple funa mezandro ni meran diogo. Ine exemple.
mora mndro anaro jaby nitsangana azy agnano guerre civile anaro io fa vo kidnapping anaro tsy ho hita mare za magnambara anaro association jabo ni association anti-moro ni association ni anti-nos ni association nini jabo fa vovanga jabo tsy pitié ne amdo ne amnaro erni région la plupart des temps association n'est pas association corrompue association jabo corrompue non simplement association de Madagascar ni association de région rotis pitié amdo mbakara korma ro ispitié amnaro anaro afka zoslino kelera sak ndoyu ni antie tondo fa bura réglage mazo sak ndo dans 3 mois romangan tout ma fat bura réglage automatiquement Jocelyne mpudi ça m'embara na ro tsara zik place utsen kten Jocelyne ambela fa impiris na dimitong impir dimitong na ton Jocelyne tsen kni anti plasti bola marra ta vandeni andra duelna a Diego marra ta vandeni Jocelyne ça m'embara na ro nay bura réglage ti vlon comme na rosing sakin Jocelyne mvulunga ok amezo kona ro bura réglage même pas un an sak ndo mi kidnappé bura réglage sak ndo ma mun bura réglage Jocelyne pour d'office ça m'embara na ro fotini plastique fuen Jocelyne arnde isti afu isti plastique ndiktieni andra duel na mezma uluaf faut-il Jocelyne me servira ici à la petite cuillère jusqu'à la louche. Rajab na tona royu tiska baro. Faut-il déjà itam barbar azovma na vnia din farto. Atan narivo mis piad. Fam na ron farto azov mis piad. Azovo mis miad. Nekaraton bura réglage. Peut-être que c'est un bon businessman. Mais ça na lengis ni adin zunaroto. Ton is piantan kira. Ni tarento. Ulum tareng ramomba vidim pienne. Nenin. Mais attendez, ul piade ul piade. Atan n'arrive mis piade. Mis association blanc mera manunza. Malaza. Tu me recules. Azov am l'association Diego miszi. Azov ne joti Jocelyne joti atondo yo. Ti sul masaki yada na association ba au moins association vawoka isko misrat pare romi mitsangna. Tisi fa firtom Jocelyne tomar anaroti d'accord ara tom Jocelyne. Azov am association azov am nu jab tenaro ilenga tini tsangna na ptsangna na ro. Déjà roti masaki mtsangna fotna na roti masaki mtsangna. Vava be arirkin na royo. Ni tika, tokun tika fotna ngatin za. Vava be. Adi ti uvita na ro, anaro ti vainqueur. Anaro vaincu d'avance. Atika vaincu d'avance. Tamni atika tokun yadi. Occasion B. Tukuni I andra duel na ingi tini latika. Neni force ni latika. ACC seni fa ni andra duel na avokwapi. Bakara kuru inra ate na ruato. Azovula nde amunja na ruo na ruko resari. Azovi. Tisi. Mar valav jab fan plaso. Valav. Jab ande nga toro a venir na ro jab fan place valav. Madagascar fait une valav. Et na ro san valav irrécupérable. Iro fait une valavo. Ça veut dire que tu seras vous récupérer na ro anaro wefa va au kagas tia ifi uvanga. C'est pas maintenant. C'est pas maintenant. C'est ndiknian. Zana di fifidian ngati
misy namako no mal zay téléphone ambesa jeudi vlanko azendriky mitsinjika ambesa jeudi fivoanda ao vlanko ro bouton fo appuyer raha jiaby miova alors ndray joio hitam baribary fa vahoaka tsy tia ro député tsy fidianana ro abo hitami baribary zabaka nivolagna Jocelyne zegny fotony aminay agny ne a Nosbe ne a Majenga ne hitami baribary fa olonandro raduelina fa tsisy olo mila mais seulement ro io tsy vitanaro adoso fotony ro io misy force loatra force ndo c'est la corruption force ro fanjakana jiaby fa vovidindro ACC fa vovidindro CENI fa vovidindro azovran inran vangenaro ke ande amparis ro inran vangen malagas inran vangenaro ino wadi azov zavanaro ni dunia firam jak firni ni dunia na niram ni amtanana région ab misni ni dunia digo misni ni dunia ndap misni ni dunia sambava misni ni dunia Nosbe izin vunendo aznaro anaro déjà ou fa vaincu d'avance fanangatka restriela tamini dunia ni tangana tsanaro jiaby nagnasasa izy itanaro exemple nini dunia nisy nini dunia na nirta diegoto sa nisy nini dunia na nira sambava sa misy nini dunia na nira antala tsy nambelanaro fu orange mandiendia valavu mandiendia tanana mamoto tanana anaro joti itsangana nganini oh bourra réglage est-ce que bourra réglage c'est nini dunia bourra réglage eko izni voilà ici olo magnano ratsy nino mais quand même les députés yo vous regna faut nanaro fa impika Jocelyne bienvenue bourra réglage bravo c'est pas mal mais seulement tsy mampy Jocelyne tsy problème aminany vlanko aminaro zegny ndray mera ry fu tsy problème amindro nagnandrana to mera est-ce que bourra réglage biscuit amindro biscuit putena kara io fu vita za magnambara anaro fotony ro misy force loatra fanjakana ry force ndo zavanaro olo jiaby mangala vata normal itandro normal itano orange normal ro mangalatra vato takitra amtanana ty takitra amtanana ry takitra ty takitra ry mais tsatahorandro au contraire zay takitra fa izy koa résultat naro avadikinay kopanga zegny ne en gros ro igny takitra nde tsy takitra miragna fo fotiny pouvoir aty tsy pouvoir any vahoaka avako ty tsy pouvoir any vahoaka tsisy kabaro amin'ny fanjakana aty izy koa vahoaka nisy kabaro Jocelyne nalailo anaro za magnambara anaro impiry Jocelyne mampitsangana anaro mitsangana malgré anaro impiry firy association hypocrite tsy association vonalohany magnano t-shirt tsy association vonalohany mampitsindatsindraka vodindro ary association vonalohany ennemi malagasy ennemi naro avaritra ro association aby fotony Jocelyne tsy mampitsangana anaro premièrement izy mampitsangana association jiabo miaraka izy mivolagna jiaby mifody vava ny association vlanko tsisy pitié amindro mba karakory maro isy pitié aminaro ouais guerre civile ils déclenchent guerre civile c'est ça qu'ils veulent faut naro nday ils déclenchent guerre civile anaro fund res fanjakana jiabo nindo fanjakana jiabo nindo za magnambara anaro izy koa ro Antananarivo any itsangana tokony ampiagna malheureusement fa karaha zegny fa ro ny tegna ny heriny Madagascar ro association Antananarivo ro zaraiky fa mavita miaffronter CENI mavita miaffronter HCC anaro avatra igny raha vitanaro affrontegna
in ravitanareo affrontegna ambara iro Antananarivo arô tsy mavozy basy ro ray aman-dreny ziska amizanaka mitsangana tamiko ro mampitsangana nareo amfatra nareo tsy mitsangana tamiko misy occasion mitsangana nareo tsy mitsangana fotony nino anareo tia raha maintenant Antananarivo tia rô mahazo député nindro rani ro ni mérite fa nareo non io tsy azonareo devlanko tsy azonareo ndre nino raha fidianareo sakondro amezandro regny fa ataondro karaha mera igny sa magnambara nareo ataondro karaha imera igny ofa tsy raha pare Madagasikara tsy raha pare avako ennemi Madagasikara atsika mifaritra ennemi anareo mpagnanovagna t-shirt zay andefa zay magna sarsar mandeha mezagna 25 000 pour une journée de t-shirt. C'est toute une vie, c'est pourri. Toute une vie foutue. Une journée de t-shirt comme naro, toute une vie foutue. T-shirt jab na ton naro pour peut-être un mois. 5 ans naro miart jali. Pour quelques jours de t-shirt. Aye vol na menga naro tchefalos. Anaron karamen nangan t-shirt tchefalos. Surtout naro association. Anaro association tenga fa valu Madagascar. Anaro tsimit kontena. Tisul ma vitam kontam naro. Vavanaro fo yapka fa ze anopka vieti no ko dengan president no ratsi vitane cha tone. Fa naro ni vulanga ngan president na association. In ratonaro. Chanaro vanalo na pchanga chitana raja bitani vawoka chitanaro. Leran député abonde ptikna naro lamba orange naro misikil. Naro tis dignité. Tis valeur. Ben maintenant résultat yo bakara kurma naro na deni fidandra juel na ke député abe ou la tenaro de ton platon naro c'est pas possible. C'est pas possible. A risque un hypocrite mi cédé à ta vangati naro même pas un an. Rojabou disparu. O fait strata orando. Orange strata orando. Isko fatiwul. Wala yel nul strata orando. Non. Strata orando avoko. Isko orange. Strata orando. Tu me décourages naro. Tu décourages naro za. Fa. Impire vlanko. Impire. Miara manunza. Angara association impiri mila am na Madagascar. Chanaro mga sasa atavanaro fula grève naro. Zeti tina efa. Patati patata. Anaro tsin tsangana. Fa iro ndek iro azunindo. Député tiendo wazundo. Fa naro tsraz naro am fat tsis. Tamp misuli mamptsangana naro. Tamp misulu mangan révolution assassin naro tonaro tis jer nini dunia vlanko exemple azov tamnaro tsina assassin nini dunia jusqu'à isnat azov amnaro mjam rebelle azov nangala relève nini dunia guerre civile mamu pupku vadnaro furat rasaknaro viav mamu pupku lila mamu pupku viav faranio fuati saknaro tiseki tampo eta police chef naro tsimanga timi adzunaro karako merci chefo azafat chefo ay maita gendarme ulanga tintamnaro dadavnaro mira ratcheni naro tampo kaina police chefo Skarazing ratonaro. Police abumba mavuzi kibundo, ru mavuzi musari. C'est normal, ul mampinarofu angfuru kotendo. Naro vauka champinaro. Est-ce que naro vauka mampina police? Est-ce que naro vauka mampina gendarme? Ben non, c'est fanzakana. Fanzakana madid manap kamni amni fianangan vauka, am fianangan police, am fianangan gendarme. Mais oui. Député. Eh ben, azafada amnarufa yu
zouté naro tsendriky ni anty orange agnamezo naro avako tsendriky ni an tsendriky pare fa mampalahelo Jocelyne koa toetrinao Jocelyne mampalahelo hitanao raha jiaby mahazo vahoaka fa firy dimy taogno Jocelyne firy dimy taogno namezagna anao firy dimy taogno vodinao mipetraka amin'ny sezy Jocelyne anao tsy malahelo vahoaka ataonao tsy lafotinao agnatin'ny zo zegny en gros sambolo mitady sezinany c'est ça ton effort c'est ça ta dignité io dignité anao Jocelyne mampijaly vahoaka c'est là donc tu trouves ta dignité mampijaly vahoaka valeur anao hitany tagna maloto tagnana mitsikoroky orogno police magnasasa mère Jocelyne agnatin'ny zo hitanao valeur anao io mahaviavy anao Jocelyne tagnanao maloto tagnanao mandoto tagnan'olo mampavalera anao Jocelyne anao tsy empaka Jocelyne tsy empaka anao mahita olo jiaby mitretre tsy malahelo anao mahita Madagasikara potipotiky anao mivolagna tsy lafotinao mais en gros Jocelyne t'en as pour beaucoup Jaline Diego anao agnatignatigny ndre Diego punissé Zanahary parce que Zanahary punissé anao tsendriky navo aminao ndre Diego voulant punissé Zanahary parce que Zanahary punissé anao c'est pour ça que Diego région Diego tsy mitsangana parce que tant qu'anao mbola tant qu'anao Jocelyne anao ko tia Madagascar anao ko tia région Diego Jocelyne itsangana tsy possible Zanahary ou is pitié à Diego parce que punition maison Zanahary ou diabo punition maison Zanahary anao Jocelyne ou diaby miarty zo parce que place où tchininao Jocelyne c'est pas ta place sulumbavambawoka zegny tchininao Jocelyne tchininao anao ty sulumbavambawoka tchininao Jocelyne anao tsy empaka olo mitete anao tsy empaka olo mijaly vidin-draha anao tsy empaka tsisy olo misy avenir anao tsy empaka olo mandeha l'hôpital mitondra la croix anao tsy empaka olo mikarama 500 000 rano 1 million anao mivolagna tsy hainao anao mivolagna tsisy solution anao mbola mitandatsika fo anao tsisy pitié tokony serait-ce que anao efa reconnaissant anao reconnaissant amin'ny jalin'olo jiaby mivolagna fa anao ko tegna tokony anao niala parce que vraiment vahoaka empaka nezo tsy la fotinao taonao zegny fa olo empaka Jocelyne olo empaka mangala la porte Jocelyne fa mary no laninao zay fa mary volanazonao zay mangala koigny hameza place ko olo hafa Diego io tsy mitsangana en tant qu'anao député Jocelyne Diego tsy mitsangana tsisy andra mitsangana fotony tsy Zanahary tsy mipinissé Diego fa mipinissé anao en tant que vitinao tant que 16 anao mipetraka amin'ny 16 io Diego tsy mitsangana parce que io tsy placenao mba alio nde olo aveo nde clochard eky mais au moins anao miala ao mbla Zanahary aminjay andidy manapaka mais pour le moment anao mbela Zanahary mandidy manapaka mais zava anao mbela Zanahary mandidy manapaka ino aminjay raha vitanao mba karakory ma olo mandidy manapaka amin'ny tanànanao olo jiaby mosary
olo jiaby mijaly, olo jiaby mitrete. Anao solombavambahoaka. Anao dikany solombavambahoaka zay. Anao dikany zay. Anao lanjany zay. Tsy fahaizanao lanjany zegny, aviananao miady place io. Fotony izy koa hainao lanjany zegny, ça fait longtemps anao ny démissionné place io. Ça fait longtemps. Anareo jiaby solombavambahoaka mandrevo tanànanareo io. Tsy hainareo dikany hoe solombavambahoaka. Tsy hainareo dikany solombavambahoaka. Afaka anareo vahoaka io. Ampitsangany Jocelyne mitsangana, apetraka ny Jocelyne mipetraka, anareo association. Nareo association fahavalo ny région de Madagascar. Nareo association Antinosy, association Antimoro, non. Vraiment, anareo mba fahavalo ny Madagascar. Nareo vao nalony manapaka lona omby indesiny Jocelyne ary. Nareo vao nalony magnano t-shirt mandrasa zo amin'ny zanak'olo. Ok, place tianao Jocelyne, tanà au fond. Mais en attendant, il y a un mara ndeng seriva putik Madagascar, putik Diego. Diego tsy mitsangana tant que Jocelyne mbola io. Tsy siandra. Non. Ndé solution il fam la porte fa io tsaboka zangaranaro solution io. Parce que Jocelyne en place io. C'est pas normal. C'est pas normal. Rajabi mandalo à Madagascar, Rajab fonul jab contre ah non, ma tima etitiam, ba in l'autre, tima etitiam. Quand même. Azalai. Maeza res, maeza mbeb ka Jocelyne, mi beba. Ano mande mangalaga amangat kam jovi. Mangat kam jov anao Jocelyne. Mangat kam jov, mangat kam diable, mangat kam Satan. Mais anao vaincu. Pour l'instant, anao vainqueur. Juste sur le... Anao fa vaincu depuis le ciel. Ato va ir nom bunin taneto. Mais franchement, anao tsy malaelo vahoaka. Anao tsy malaelo vahoaka. Itanao andrary déjà, c'est pas la peine. Andre déjà, c'est pas pour Madagascar. Fa anoko bras droit nanko. Avant favalo. Fa naro. Aza mi espera amare anke. Ande ifidi sulumbavambahoaka. Tsy orange. Ah non. Io tsy azonaro. Izy vlan comme naro zegny alefa naro unu. Izy koa ke Jocelyne ti mi cédé place yo. Dans un an, sakin mikin ro député kidnappé na matamp misra mazro. Jocelyne petka d'office. Fini naro. Sakin Jocelyne mtsuaka yo. Mais il recule pour mieux vous se foutre de votre gueule. Plaster Jocelyne B. Yuchuaz naro. Azafada ndeki. Yuchuaz naro. Aruchuaz chika. Là où Jocelyne en ce moment là. Anaro mae. Iskis kloko. Naro mae iskis kloko. Zeng mi bada masnani. Mi bada sufingnani. Kara mi sisis kloko. Am masnani dekam sufingnani. Tis message avant en fonan. Tis message avant sufingnani. Parce que rajabu bada. Bada jabu. Then you know after the touchka am Jocelyne. Jabu fana ton iskis kloko. Tisra tafchak. Tisra me toucher keranan. Ramiani me keranan. Ra tumangana rujo. Na rupisim tumangiz brava korte. Nangunjung burare glass tari. Zame mbanganaru. Zegra. Jocelyne Josa mbanganaru. Tuki knani mzanaru ari. Izitanaru mitukiki. Numali itane nangunjung burare gladi bla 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 bla. Zenga ton geste. Tumanganaru chava mnanange.
alahelo tianareo izy tsy malahelo au contraire raha mampalahelo anareo haigny mampitsinjika Jocelyne raha mampalahelo anareo mampihina Jocelyne raha mampalahelo anareo mampandry Jocelyne oka hoenareo zegny oka hoenareo non Angel aza atao hoe fa ouais anao zoko je m'en fous en fait je m'en fous ouais fa anao pourquoi ampavozo za tsy mavozo tu vois c'est parce que olo karatsika regny ouais anao ouais anao tsy ataondreo zegny ouais c'est ça qui fait que on n'avance pas on n'avance pas rien que favozoanareo nde za eto zany mikoragna anareo ndraiky ny mavozo mba karakory matsika y avancer za eto ny mikoragna anareo agny ny mavozo pour qui pour moi Jocelyne peut me faire quoi Jocelyne peut me faire quoi Madagascar, qu'est-ce que Madagascar c'est une destination finale? Est-ce que Madagascar c'est une destination finale? Hein? Franchement. Destination finale nulle, destination finale naka. Qu'est-ce que Jocelyne peut me faire moi? Elle peut me faire quoi? Hein? Destination finale Jocelyne, destination finale naka. Samboulam destination nan. Ke azama vuzu naka. Azama vuzu naka. Zaït man live na rolek ma vuzu naka. On n'avance pas. On peut pas avancer. C'est ça. Zenga 26 deuxième nini dunia en région Abou. C'est parce que ne anaro futima vita ma me soutenir ou yad. Parce que naro fa ma vuzu ni. Qu'est-ce que Jocelyne peut me faire à moi? Moi personnellement. Elle peut me faire quoi là où je suis? Je ne fais que dire la vérité. Netien, c'est une vérité. Mais même si ça ne l'atteint pas, c'est une vérité, c'est tout. Ah, Zamarine, Boura réglage, 58%, Tina Jocelyne. Mais pour le moment, on ne sait même pas comment ça va vraiment se passer. Faut tenir dans 1 heure, faïvad. Dans 2 heures, faïvad. On ne sait pas. Nous, moi, l'Iskara, 95% et 65 et je fais 58 et fan un doute. Ben voilà. Solidarité, c'est 0. Qu'est-ce que tu m'as courant, hein? Ambava mivulagna vlamindreo zegny ampo mieritreritra fa raha ty drame ke gnano sambosa fromage ato zegny raha eko ya fa za eto miza résultat félicitations ndraiky izy ko bora réglage nahazo félicitations tsy nahazo izy ke karakory koa metantandray manareo fofa azendriky mivolagna nahazo ida fa inareo fanjakana ty place ty andro fotony imerany Diego iboka fa ty andro orange ko ande atao io saky Jocelyne jo meranareo izy ko bora nazy député io meranareo Jocelyne hitanareo ida raha sakindreo zegny Reo tsy raha tsy sakindreo. Izy ko Madagascar, tsy raha tsy sakindreo. Ok. Ialako anareo fa nikorokoragna atsika fa ianareo méga méga anareo tsy tiagna. Sa karakory. Mampalahelo Madagascar. Tegna mampalahelo. Fa io ndraiky pouvoir io tsy azontsika mifaritra edy ne tetsika ne tsy tetsika io tsy azontsika mifaritra. De toute façon ndray zo amezagna faritra zovy. O tsisy olo amin'ny faritra hitako matanjaka.
za tsy mahita ndre papa Soule fo ma papa Soule masaky ndre papa Soule vonalohany nandeha tia place atsika varitra papa Soule vonalohany nasaky na mivolagna aminareo hoe fa misy mifidiana Jocelyne papa Soule tsy menitra mivadika franchement papa Soule tsy negnatra vraiment olobe tokony au moins tokony neutre izy ndraiky vonalohany Jocelyne ma asa nini ko place teny papa Soule ty oazy koa volanko zegny azo vola mifaritra o tenareo irabe papa Soule zay edy fitiavanareo papa Soule izy nivolagna fidianareo Jocelyne ça veut dire quoi tsy hitany papa Soule nareo hempaka izy masaky mivolagna fidianareo Jocelyne franchement tsy avotro saboka nahita papa Soule volanko masaky volanko nono mara tavandranareo izo igny ke fahitanareo tekniky papa Soule zay edy nasaky nampitsangana vahoaka azo fidianareo Jocelyne raha fa tsisy raha tahoragna sincèrement bon atsika hipody iza résultat fa hainareo fivoan-draha ty jusqu'à dimanche atsika zao tsendriky tranquille avako za magnambara anareo tsendriky tranquille sakindreo mamadiky raha jiaby sambosa fromage zalahy veloma aminareo edy za terminé sambosa ty oui allez bonne journée